Түптен Шедруп Лин хүрээзинде уругларның шажынының өөредилге төвү лицензиязын алган. Ол талазы-биле ажылдарны Тываның өөредилге болгаш культура яамылары программаны ажылдап тургаш чедип алганын демдеглээри чугула. Сарыг шажынның төөгүзү, шажын талазы-биле уругларга эге билиглер, киртилге ажылдары, келир үеже көрүжү, чуртталганың үнези дээш чаа өзүп турар уругларга чугула херек билиглерни өөренир болур. Почему я буддийский, здесь занимаюсь тибетский язык? Ну, потому что мне это нравится. Я хочу быть лама, когда я вырасту, я лама буду. Болган болуушкунга шуут кылаавап өөрүп тур бис. Чүге уруувусту база кандыг талазы-биле канчаар, чүнү сонуургаар дээштиң. Черле бо хоорайның школаларын шуут барып шилеп көрүп турган бис. Өөредилге төвүнде ийи классты кылган 40 хире оолдар, уруглар өөренир. Өөредилге соонда курсту дооскан деп сертификатты база алыр. Бодап алза, шуут сарыг шажында чүү деп шуут багай чүү, чүү эки чүү деп шуут алза дээштиң ынчалдыр идегеп тур мен. Түптен Шедруп Лин хүрээзи 2 чыл бурунгаар ажыттынган. Комплекс ниитизи-биле 56 метр бедик, Россияда эң бедик сарыг шажын хүрээзи болуп турар. Келир чылын хүрээге бүгү делегей чергелиг сарыг шажын форумун эрттирер деп планнап турар.